long. La frégate retourne au port, voile tendue, et pour mieux voir la côte aux falaises ardues, je monte dans la hune où me suit un gabier. La vergue tremble. Il court sur cet étroit sentier. Je suis habitué, dit-il, mais prenez garde. Du haut de mon balcon balancé, je regarde. C'est le matin. Toulon dans la brume, au réveil, bourdonnant, apparaît poudroyant de soleil. Mais dans ces brouillards d'or passe un trait écarlate. Dans son bruit vague, un chant de vin clairon éclate. Le rideau nuageux s'écarte déchiré et laisse voir Toulon, blanc, joyeux, entouré d'un demi-cercle gris de collines austères. On tremble les échos pleins de bruit militaire. Ton immense arsenal, plus grand que la cité, fume déjà, sonore, en pleine activité. Et j'entrevois parmi tout son monde qui bouge, des forçats reconnus à leur casaque rouge. Que de remparts tournant vers la mer leurs canons, d'engins dont le gabier me nomme tous les noms, et qui dressent au ciel leur structure sans grâce. La machine amatée qui penche les dépasse. Voici la corderie au long toit où se font les gros câbles sans fin pour l'océan sans fond. Ces 4 toits aigus dont les cales couvertes, sur un plan incliné qui fuit dans les eaux vertes, là le vaisseau, carcasse énorme, se construit. Sombre enchevêtrement de poutres, plein de bruit. La ville, tour, clocher, arsenal, le vaisseau bang, blanchit s'échelonne au pied de la montagne, et l'hymne du travail monte dans l'air serein. Certes, s'il eut le cœur vêtu d'un triple rein, celui qui le premier se lança sur les ondes, n'est-il pas toujours fort, l'explorateur des mondes, qui s'éloigne debout sur son vaisseau de fer, il lutte avec la force aveugle de la mer. Et s'il faut saluer héros et capitaines, qui tentent l'inconnu sur des plages lointaines, faut-il pas proclamer grand, aussi sous les cieux, l'esprit qui construisit ces vaisseaux glorieux, et le peuple, ouvrier du détail, qui lui prête ses 1000 outils et fait du labeur une fête, tant il trousse gaiement ses manches sur ses bras, tant il mêle le chant du terroir au fracas de la ville, atelier de la force sublime, qui forge par ses mains des chaînes à l'abîme. Mais nous sommes en rade, à peine un lent remous. Des coteaux verdoyants sont tout autour de nous. Saint-Mandrier s'étend sur l'arrière, presqu'île qui ferme notre rade et la fait si tranquille qu'on dirait un grand lac de plaisance, un étang. Un homme nous amarre au vieux coffre flottant, coup de sifflet aigu, grincement d'une drisse. Un pavillon s'abaisse, un autre que l'on hisse, flotte dans le ciel clair, et l'on s'est arrêté. Je descends, je reviens sur le pont agité. On arme le canot. Un officier dit « Pousse !» On file, on passe auprès des coffres verts de mousse, sous les flancs imposants des vaisseaux de haut bord. Nous voici dans l'étroite ouverture du port, que l'on pourrait barrer en coulant un navire. Ici, vous voyez, dans l'eau, le Kyrian se mire, les mouettes y font des rides en passant. De fins bateaux, d'ici, de là, s'en vont glissant. On envoie bord à quai, l'un contre l'autre, en foule, dressant leurs mâts bercés d'une petite houle. Le quai paraît étroit, tant qu'au premier coup d'œil, on croit voir les maisons baignées dans l'eau leur seuil, où tous les boutiquiers s'abritent d'une tente, oblique et sous l'ardeur des midis éclatantes. On accoste. La gaffe accroche un vieil anneau. L'état-major brillant s'élance du canot. C'est sur ce qui est charmant, rayé de briques roses, que se tordent, sculptés en de puissantes poses, soutenant un balcon massif, scellé au mur, les atlas de Puget, la face vers l'azur, fermant leurs yeux blessés des lumières du large. Tels ils portent sans fin l'angoisse qui les charge. Souvenir des forçats criant sous des fardeaux,
des portefeuilles ayant des sacs pleins sur le dos, des marins qu'ont courbé les colères de l'onde, et l'homme enfin, forçat dont l'esprit porte un monde.